Haleluya. Aletondiku puji Adonai. Puji Adonai salering au mangulu. Sainde honuku do de bataku salering adong do peau. Unang mahaposa namu tua kapangarajai. Tu anak ni jolma nasopeo panupahiyon di bagasan ibana. Ia ruak sogot to tinai mulak maibana tu tanuna. Di aginasa sadai pesan masude aka sakap nai. Magtua mama nangisin naman bayan debatan ni si Jacob pangurupina. Magpakirimo ni bana di Adonai debatana. Sito palangit dohot tanoon, dohot laut go di isina sudena. Singot hasitungan go di salering-leleng na. Si patikos uhum tuakan ni rupa, silihon si panganon tuakan na mali. Adonai makakagi akan natarate. Adonai patonggong mata ni akan na mapitung. Adonai pahehe akan natuki. Adonai makahahulungi akan pagtigor. Adonai mangaramoti halak na buro. Iba na magogoihon akan nasopot somarama. Somarina dohot akan na mabaru. Cara dipadipe yang godala ni akan pagjahat. Adonai do raja go di salering-leleng na. Debatami alesion maksudut-sudut do. Haleluya.